Holzstatue. Ei, super. Das sieht ja aus wie de Millennium Falke. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott! Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying. So, jawohl. Ja. Psychotonikum. Finden Sie Objekte mit dem Psychotonikum. Okay. Geht's wieder weiter, ne? Ja, do wolle ma durch. Durch die Deer. Ah, okay, do is wieder en Safe-Raum. Sehr gut. Merkt ma schon der super entspannte Musik. Fünf Pistole-Munition. Ah ja, mir hän jo gege de Jack e bissel was verballert. So en alter 70er-Johre-Plattespieler. Liebe Courtney, die Arschlöcher suchen nach mir, aber vielleicht gibt dir das eine Gelegenheit zur Flucht. Um rauszukommen, musst du die Reliefs finden, die wie Hundeköpfe aussehen. Ich habe einen der Köpfe im Zerlegungsraum im Keller gesehen. Finde den. Er ist der Schlüssel hier raus. Zerlegungsraum, igitt. Das klingt jetzt schon ultra ranzig. Okay, okay, okay. Dietriche bräuchten ma, glaub ich, ne? Das wär essentiell. Hier hämmer nix besonders Wichtiges mehr. Die Flinte-Munition könnt ich erscht mol verstaue. Ich kann jetzt emol, wo ich noch net so unter Zeitdruck bin. Ah ja, donewe sin ach mei Missionsziele dann, wenn ich im Inventar bin. Die Flinte bekommen, ja, okay. Kann ich das net irgendwie noch, eine alte Gedenkmünze, Objekt benutzen geht net, kombinieren, untersuchen. Ich will's einfach nur verschiewe. Ah, okay. Mit Viereck. Mit Viereck uff das Gerät druff und dann macht's das. Okay. Dann gehn mer jetzt mol do hie. Ja, will ich überschreiwe. Okay. Alles klar. Dann sin mer hier durch und jetzt geht's ab in de hässliche Zerlegungsraum. Okay. Das find ich ganz cool gelöst mit denne Safe Rooms, dass mer do ach net attackiert wird. Do hat mer wenigstens nochmol so klenni Verschnaufpause. Boah, jetzt geht's ab. Jetzt geht's ab in de Zerlegungsraum. Wenn do ke Molded kumm, dann weeß ich ach net. Ich geh erscht mol do lang. Do kummt doch bestimmt Molded. Ey, sowas von 100 Prozent. Ich bin ach grad arg gespannt. Okay, hab ich dich. Wow. Wow. Einfach nur wow. Wow, okay. Sechs Munition frisst der. Der Scheißtyp. Workshop. Von der anderen Seite verschlossen. Wow. Ach du Scheiße, ich will's gar net wisse, Mann. Oh Gott, in was für e Labyrinth geh ich denn hier rei? Ich probier erscht mol nochmol die annere Türe alle aus. Oh Gott. Oh Gott. Heiligs Herrgöttel. Neu starten. Okay, das war miserable Schützefähigkeit Molded. Diese Kreaturen sind sehr widerstandsfähig. Um sie aufzuhalten, müssen Sie ihnen entweder den Kopf abtrennen oder ihre Körper komplett zerstören. Wow. Was das für Kreature sin, weeß ma allerdings, glaub ich, ach noch net, ne? Sehen so e bissel aus wie die Regeneratores von Resident Evil 4. Das waren die, ja, Regeneratores oder Regenerator halt im Original, ne? Aber die hatten jo in Resident Evil 4 allesamt spanische Name. Deswege halt Regeneratores. Die sehen so e bissel aus wie diese Las Plagas Kreature, ne? Hopp, jetzt kommt er um die Eck. Noch net? Ach, do erscht, okay. Ja. Okay. Die sehn ach e bissel aus wie de Scarecrow vom Batman, oder? Oh Gott, lass mich los, du Rotzkopp! Oh, Scheiße! Scheiße, Scheiße, Scheiße! Was war denn des jetzt, Mann? Ah, leck mich fett. Der hat jetzt awwer ordentlich Wunde reigerisse. Des war net schä. So halt ich's net aus. Okay, do is noch einer. Do, dafür ging der recht fix jetzt. Okay. Boah, Mann. Ich bin hier nervlich sehr agspannt, muss ich sache. Muss ich wirklich zugewwe. Das Spiel versteht's, mit Nerve zu spiele und so richtig auszureize. Was hämmer hier? Schießpulver. Ja, das kenne mer ach noch aus der Demo, diese Leichesäcke. Das werre die Leut gewese sei, die's net gepackt hän, sich zu verwandle. Kenne mer's uffmache? Tamara. Ihr könnt's jo gern abgleiche, ob das aus der erschte Folge, wo ich die Name verlese hab. Sean, glaub ich, mich zu erinnere. Ah, ich hab gedacht, do könnt mer reikrawwle. Ja. William, ja. Okay, das sin hundertprozentig die Leut, die uff der Liste standen. Okay, do war ich mer net sicher. Lara. Und Travis. Verschlossen. Der Travis is verschlosse. Ih, is der vielleicht en Zombie? Es kommen immer mehr wilde Theorie von mir jetzt uff, awwer ich hab irgendwie die Vermutung, es könnte dann en Zombie sei. Die, die's net gepackt hän, könnten als Zombies wiederkehre und dodemit dann ach so stinknormale Gegner hier darstelle, wie diese Molded. Könnte sei. Bleibt abzuwarte. Ich glaub, dort durch die Vorhänge geht's zum Zerlegungsraum. Es is einfach nur so Vermutung von mir. Is jo Pistolemunition, dankeschön. Is jo nur, is e blindes Let's Play von mir, von daher keine Ahnung, was mich wo erwartet. Awwer ich will halt ach immer die ganze... Oh, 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 do gebiert de Schacht en Molder. Und der verzischt sich. Komm her. Du Sackgesicht. Boah, Mann, die rotzen. You're dead? Scheiße. Ja, die rotzen awwer ach ganz schä rei, die Kreature. Mann, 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 Mann. Verbesserte Pistolenmunition. Drücken Sie L2 und um Munitionsart zu wechseln. Ah, okay. Awwer die hab ich net. Oh je, oh je. Ich hab das Gefühl, mir gehn die Passage e bissel länger durch, Leits. Ich sollte mal vielleicht ach das Zeich erscht mal reikippe, damit ich hier überhaupt mit gscheiter Gesundheit start. Okay, also nochmal Verdappschädel jetzt. Do komm ich net rei, ne? Von der annere Seite verschlossen. Der erschte Molder kommt jetzt gleich, wenn ich do um die Eck geh. Okay. Zack, do kommt er jetzt. Okay, wow. Das ging schnell wieder. Es kann als so einfach mit einer Kreatur gehe und manchmal is es so unglaublich schwierig für mich. Ja, es geht doch. Es geht doch. Starke flüssige Chemikalie. Wow, die hab ich vorher ach net gsehe. Und do war noch en Zettel, den ich net gsehe hab, oder? Lucas, ich habe den Kerl geschnappt, der immer zu fliehen versucht. Ich habe ihn in den Verbrennungsofen ganz links gesperrt, damit er nicht wieder abhaut. Hol ihn raus, wenn er fertig ist. Du weißt doch, wie man die Tür öffnet, oder? Denk dran, 3A und ein Handabdruck. Mach mit dem Mädchen, was du willst. Irgendwie is das so für mich en Blankoscheck zur Vergewaltigung, wenn ich das so les. Das gefällt mir überhaupt net. Mach mit dem Mädchen, was du willst. Das klingt bestialisch auf jeden Fall. Okay. 3A mit dem Handabdruck. Travis. Ich hab immer noch das dumme Gefühl, wenn der do drin verreckt is vielleicht, dass der möglicherweise als Zombie ufersteht. Mich losst diese Theorie grad net in Friede. Okay, das war abgeschlosse. Un do... Ach, scheiß jetzt druff. Ich geh jetzt mal hier rei. Ach, do kummt ma gar net, oder? Doch. Ma kummt durch. Aber das sieht für mich wirklich noch Zerlegungsraum aus. Un ich hab gedacht, das wär en Gummilappe, um ganz ehrlich zu sei. So kann ma sich mal wieder irre. Do war die Pistolenmunition. Un jetzt mein Freund flüssige Chemikalie, mein Freund der Molder. Okay, der verpisst sich. Un do is er wieder. Alter, du Scheißvieh. Ja, also. Heil dich, Ethan. Oh, Mann. Oh Gott. Mannometer. Wow. Okay. Jetzt mach ich doch mal Folgendes. Jetzt kombinier ich mal das Kraut. Nein! Scheiße, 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 scheiße. Ich wollt's dann mit der starke flüssige Chemikalie mixe. Stärker als normaler flüssige, ja, okay, scheiße. Ich wollt eigentlich jetzt, ah, ich kann's auch mit der Munition wechsle. Do hän se uns doch im Ladebildschirm druff hiegewiese. Jetzt hab ich verbesserte Pistolenmunition. L2. Und das wechselt die Munition. Jetzt hab ich die stärkere. Wow, okay, geil. Ih, wo bin ich denn hier? Oh Gott. Oh Mann, hat er mich verschreckt. Gott, die kann ma aber aa net fleddern, ne? Ich hab em den Arm abgetrennt und hab em de Kopp weggesäbelt. Mannometer, Mannometer. Boah. Scheiße! Heil dich, Ethan! Wie soll ich denn des überstehe? Boah. Boah, das is ja heftig. Mit dem Skorpionschlüssel können Sie sich die Flinte beschaffen. Okay. Ja, wow. Was bleibt ma do noch zu sache? Ich würd sache, ihr liebe Leit, ich speicher jetzt immer, wenn ich do bei der Passage bin, dann muss ich die net nochmal spiele. Ah, das war hier. Spaß mit Schimmel, würd ich sache, ne? Die Episode schreibt sich vom Titel wieder ganz von allee. Das is eindeutig Fun with Mold, beziehungsweise Spaß mit Schimmel. Okay, hallo, hallo. Du Widerling. Hallo, mein Freund. Ich sag einfach nur Hallo, mein Freund. Da is nix. Da is wieder die Notiz. Die lese ma jetzt einfach mal pro forma. Da unne war noch starke flüssige Chemikalie. Genau. Geht net, die gehen, die gehen, die gehen, die gehen. Verbrennungsöfe sind's. Hämmer ja ach jetzt rausgefunne. Ja, das kombiniere ma jetzt sofort. Dann gehn ma ach sofort jetzt wieder uff die... Ah, das hat so geleuchtet, ich hätt schon gedacht. Dann gehn ma ach sofort uff die. Und hän die etwas bessere Munition. Und jetzt würd ich sache, ich wackel nochmal hoch und zurück, wenn das geht, und speicher dann erscht mal. Falls ich darf. Ja. Hoffentlich is der Jack net hier. Und die Alt is ach noch net do. Okay. Kummt wahrscheinlich erscht, wenn mer de Hundekopp hän. So. Jetzt wird erscht mol gespeichert. Ja, ich mag die Datei überschreibe. Okay. Wenn des nix is. Was hämmer noch hier drin? Flintenmunition. Nee, dafür brauche mer, wie mer gehört hän oder wie mer gelese hän, brauche mer de Skorpionschlüssel, um die Flinte zu kriege. Also irgendwo müsse mer dann hinner so einer Skorpionstür, wahrscheinlich kriege mer dann dort so e Art Ersatzflinte. Und die könne mer dann wohl eisetze, vermut ich. Okay, do sin mer schon durch des Gebiet. Des hämmer schon gesäubert. Und do geht's noch net. Jetzt geht's wieder do entlang. Aber erscht mol mache mer hier uff. Ich weeß net, was mich hier möglicherweise erwartet. Wisst ihr was? Ich geh jetzt erscht mol hier rei. Is mer jetzt grad Jacke wie Hose. Ich geh jetzt mol hier durch. Obwohl das wie der Zerlegungsraum aussieht. Pistole-Muni. Karte des Verarbeitungsbereichs. Oh, super. Okay. Krematorium, do sin mer dra vorbei. Zerlegungsraum. Es geht auf jeden Fall stark in die Richtung, ja. Kraut. Und ich würd sage, ganz wichtig, mir kombinieren das Kraut jetzt. Ah, nee, mir hän kä Chemikalie, schade. Entriegelt. Wow. Do kumme mer in irgenden annere Raum wieder rei. Ah, okay. Mir sin wieder am Afangsraum. Spitze. Okay, das is doch schon mol was wert, ne? Geh mer wieder do hie. Pistolenmunition. Ich wart noch druff, dass so en Rotzkopp kummt. Okay, uah. Pfui Deiwel. Schatzfoto. Irgendwo in em Kamin is en Schatz verborge. Ah, en Dietrich. Skorpionsschlüssel. Geil. Schä gemacht. Und do hämmer noch e Kraut. Ich hab das dumme Gefühl, dass uns jetzt gleich jemand wieder hinnerher rennt. Do trau ich mich noch net durch. Do hämmer e flüssige Chemikalie. Und die würd ich ganz gern mixe, die flüssige Chemikalie. Wo hämmer se dann? Do hämmer se. Die tät ich ganz gern kombiniere mit em Kraut, damit mer nochmol genug Heilmöglichkeite hän. Und... Mann! Wow. Mannometer. So en Mistvieh. Okay, do kumme mer wieder dort hie, wo mer hie wollen. Oh, Mann! Gott! Oh, zwischespeichern. Okay, ich mag den Bereich unne zwar noch erledigt hawwe, aber ich speicher jetzt hier erscht mol. Das is mir... Was? Wie? Ach doch. Wollt grad sage, wie, ich kann net speichern. Okay, wow. Dann war das jetzt hier Spaß mit Schimmel. Beziehungsweise mit de Schimmler. Ich find es auf Deitsch ach hervorragend übersetzt. Oder wär's hervorragend. Ich weeß net, wie man dazu sagt. Ich glaub, die sagen aber ach molded. Für mich sind's die Schimmler ab jetzt. Ja, mir sehn uns dann in der nächste Episode und ihr seht gleich wieder, was passiert. Also machen's gut. Bis morge. Eiern Yankee. Oh Gott. Und hän jetzt so für die richtig Schrotflinte, ne? Wow! So hab ich mir das vorgestellt. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Hotel and a roadie that everybody's dead.